Ya permisi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbak, Waalaikumsalam ya. warahmatullahi wabarakatuh Ini ngomong-ngomong Saking hai, hai, Dari mana ini hai, hai, Dari, Dari Banca. Dari Banca. mana itu mana Semarang ya, Ikute Semarang. Dari banca. Ikute mana? Solo Ya, ambil ini kan tadi saya gantang di sini di salah tiga kan eee, lihat banyak kok buyuk rukun dari anak-anak sampai ibu-ibu sampai kayaknya keluarga semua pecinta burung perkutut ya. sing pergi betul perkutut pinten bawa perkutut berapa? satu. Satu. gantang juga ya. Kelas motor kelas apa crossing? tadi? Kelas crossing ya. Baik juga ngerawat bulu perkutut ya Mbak. Okay. <laughs> Jadi semuanya, semuanya bawa berapa? Perkututnya bawa berapa? Ya? Bawa dua. Mbaknya bawa satu, bawa Adiknya bawa enggak? <tik> <tik> enggak, itu adik saya. Oh, adik saya. Jadi satu keluarga ya. <tik> uh, di rumah oh, punya koleksi perkutut berapa? Ya? <tik> saya kalau enggak salah empat belas. 14 ya, yeah. semua buat e, gantangan lomba atau buat langenan di rumah juga ada yang langenan, ada yang buat lomba e, gitu ya disini berapa orang ini tadi? ini ibunya? ibunya apa? kakaknya apa? ini satu komunitas satu komunitas e, itu ya mm -hmm. itu satu komunitas, pecinta, anggungan, burung perkutut lokal mm -hmm. dan burung perkutut crossing. E, crossing gitu yeah. ya jadi nguri-nguri kebudayaan uh, Jawa, khususnya kebudayaan Indonesia agar tetap lestari dan uh, tetap mencintai uh, budaya Jawa gitu ya. Okay. Uh, dan untuk perawatannya gimana, Mbak? Ini kok Mbaknya kan jarang-jarang kan ini uh, istilahnya Sri Kadi perkutut uh, perkutut wati gitu. Ya. Perawatannya hariannya gimana? Pagi hari gimana, mbak? Pagi hari kalau itu dijemur, terus kalau head head apa? seminggu sekali di Wah, minggu mandiin. di sekali dimandiin ya Ganti makan, ganti minum minimal uh, dua hari sekali. Jemurnya berapa jam atau berapa menit itu Iya, kadang kadang mesti ya, yeah. tergantung cuaca yeah. gitu, ya. Ya kadang 2 jam, kadang sampai siang oh, gitu oh, ya. Dan ini untuk uh, pengembunan mbak sering nggak diembunkan yeah. juga burung perkututnya.

jadi biar dipanggil istilahnya manggung atau untuk pur gitu ya Iya yeah. Apa namanya siapa ini perkututnya Yang dari didik jihan namanya burungnya entos Entos yeah. ya didik yeah. jihan itu yang kecil okay. Siapa sih namanya burungnya Entos Entos Malu-malu <laughs> Malu asiknya -malu. <laughs> ya eh, Yang lain apa ini yang, yang eh, gacoran andalanya namanya selain entos apa tapi di rumah om mas tidak tidak di bawah kalau yang ini yang di bawah itu lomba yang crossing tadi sering juara juga alhamdulillah yeah. sering masuk nah, di kawasan yeah. yeah. manasak uh, Semarang dan sekitarnya yeah. ya Solo Tigo gitu ya yeah. uh, dan untuk uh, sore hari mbak, sore hari itu burung perkututnya perawatannya gimana? Dimasukkan, nah, dimasukkan. terus gitu kadang ya. dipancing pakai mp itu loh mas oh, yes. biar bunyi, untuk yeah, gitu ya begini merangsang ke dulu gitu terus itu kadang gak dipegang di lulus-lulus oh, lah masalah. dimanjakan oh, jadi gitu itu jina gitu ya yeah. yeah. Hmm. dulu itu silsilahnya rawatan dari PY apa udah tangkapan alam hmm, oh, ada yang tangkapan alam ada yang ngasih ada <laughs> yang banyak, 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 mas. banyak, aja. Ya, jadi, ya, banyak, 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 nah, banyak, Soalnya Bapak saya kan juga sering mikat gitu loh, Mas. Oh, jadi juga pemikat. Uh -um. Jadi, darah turun-temurun, yeah. memang banyak, anggungan gitu ya, banyak, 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 saya, banyak, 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 E, emang daerah sini banyak e, liaran gitu banyak ya daerah ya Allah, Allah, banyak. mana e, beringin ya Brinin ya, salah tiga apa baca gitu ya. kan masih banyak ya itu? ya masih e, gitu ya jadi e, sering nikat juga ya dan di rumah e, apa selain itu apa bikin sangkar apa apa bikin sangkar, bikin sangkar, bikin sangkar ya e, mbak ini. jadi e, mbaknya bikin sangkar ya jadi home industri ya mbak Iya ya. Ada mereknya enggak? Enggak. Apa, ya khusus? kalau yang kemarin itu, itu, itu pakai nama, -nama. nama grup apa? Nama grup apa ini? Dari grup apa ini? Ya? Koppel. Koppel. Oh iya, ya, saya kupel. dulu pernah eh uh, ya. di sana juga satu kali itu pasti di bukit itu saya. Oh iya. Yeah. Itu <laughs> nah, pertama itu, kali Mas. Nah, kali ya. Launching, pertama. ya, launching ya launching Koppel itu. Ya. Kayaknya itu Koppel Lembu apa itu. Iya, Lembu Koppel. Pertama kali diadakan gantangan, terus di Semarang, di Semarang. terus langsung mengikuti. Mengikuti oh, gitu lanjut ya. ini jadi untuk pemberian makanannya, burung perkututnya itu pemberian makanannya itu apa saja? itu? Hitan. ada ketan hitam, ketan hitam, milet, milet, milet. Terus? sama yang campuran ramuan jamu juga kayak jamu-jamu gitu Jam, jamu, uh, jamunya bikin sendiri gitu iya campur di milatnya uh, campur di milatnya. dan nah, nah, untuk pemberian nah. minumannya ini mbak minumannya itu sering dikasih apa resep-resep uh, apa enggak apa murni air air sumur gitu ya air kudukan <laughs> gitu ya mas oh air matang gitu ya air matang air, air matang, air matang, matang gitu ya Enggak sering dikasih apa semisal obat-obat tetes apa apa ya tidak nah, pernah mas ya murni murni ya. cuma ya, pemberian iya, makanan iya. tambahannya cuma itu tadi ya ketan hitam iya. ketan hitam sering juga nggak diberi apa kacang hijau iya ya. kacang hijau gimana pemberian proses kacang hijaunya gimana itu aliran eh, dulu, dulu dulu biar empuk itu loh mas oh direngkan dulu yeah. jadi biar Nggak empuk langsung dikasihkan nah. jadi sekitar berapa berapa menit uh, uh, iya baru dikasihkan ke berapa berapa menit 1 jam 2 jam perendamannya hmm. apa asal empuk gitu aja ya iya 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 sekitar 1 jam jam dan sering nggak diberi jamu-jamu pabrik eh, semisal jamu-jamu industri atau jamu-jamu pabrik olahan semisal larasati dan lain-lain satu seminggu sekali larasati gitu ya yang mudah didapatkan ya walaupun uh, banyak merek-merek yang lain. Yeah, la. Iya, iya. Se sejenisnya itu itu lah. Apa bikin jamu juga <tis2> o, kalau kalau di rumah? Kalau bapaknya di rumah ya ah. bikin Mas. Ini kan Dijual dijual juga. Iya, yeah. enggak. Enggak. Oh, cuma sendiri. sendiri. Campuran. campuran nah, untuk makan Rempah-rempah gitu Sering juga enggak diberi jamu-jamuan tradisional seperti kencur. Jahe. Jahe. Prosesnya pemberian gimana itu? Kalau kencur sendiri? Kalau kencur itu, itu digeprek atau diparut Diparut, diparut bisa, digeprek bisa Pakai air hangat uh, bisa, air dingin bisa Terus uh, nanti dicampurkan uh, sih Minumnya itu loh mas Dicampur di minumnya Oh enggak langsung ditetesin gitu? Enggak Jadi ya. dicampur di air minumnya uh, uh, Untuk porsi pemberiannya itu gimana uh, itu? Berapa Apa, berapa tetes untuk satu cekok air minum gitu mesti ya enggak setiap hari tapi setiap hari, ya. um, berapa hari um, sekali itu pembelian kencur itu tiga hari sekali tiga ya tiga hari sekali ya dan di rumah nih mbak kan banyak banget koleksinya jarak gantang antara burung berkutik satu dan sama, sama yang lainnya berapa berapa meter itu jarak gantang satu meteran ya. Jadi jarak kandang di rumah satu meteran ya. Dan untuk penyesuaian sangkar nih, Pak. Penyesuaian hmm. sangkar itu seringnya pakai sangkar apa? Sangkar kubah, hmm. apa sangkar rajut, apa sangkar mataram? Sangkar rajut. Rajut sendiri. Oh, produk sendirinya kita itu ya. Jadi produk yang eh, apa itu? Rajut-rajut umumnya itu ya. G selain burung gacoran nih mbak ini koleksi di rumah ada nggak burung katurangan juga ini ya, ada. apa misalnya apa ini tombak cucuan tombak cucuan itu yang gimana ini yang yang itu paruhnya panjang, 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 itu yang itu. Uh, yang melengkung Iya. Yeah. selain itu selain tombak itu, cucuan okay. belah sungai ah, ah, belah sungai belah sungai kalau Amin. di Indonesia, bahasa Indonesia apa ya belah sungai? Kalung kalung tempuk, oh, kalung tempuk, uh, ya. Kalau di sini apa itu istilahnya belah sungai. <mari> Banyu Mili, Banyu Mili nah, aku punya, aku punya, punya, terus kalung tempuk itu punya apa belah sungai. Hmm. Terus itu Mbak Cucuan punya. Selain itu juga kenapa hmm. kok suka burung? selain gacoran suka burung gacoran kenapa alasannya? Unik, <tinyur> <tinyur> unik ya. Jadi, senang uniknya gitu ya, ya. Unik, terus langka gitu nih, ya menyenangkan ada yang beda oh ini kayak gini gitu ya. oh ini kayak gini gitu loh mas, mas yang putih, A -a, ada yang cemani, cemani, itu kan beda-beda. Gitu ya. Ada cemani, silver, cemani, silver gitu ya. Dan untuk uh, melatih mental sendiri, mbak, melatih mental sendiri kalau di rumah itu gimana nih? Pindah-pindahkan tempat kalau salah, mas. Habis. Habis. habis, tempat ini langsung ke sini. Tapi, uh, tetapi masih dalam satu lingkungan uh, apa beda lingkungan kadang ya beda lingkungan ke tetangga gitu yeah, ya, Iya Ke oh, di komunitas kopel itu dua minggu sekali biasanya diadakan latihan di desa oh, latihan yeah. gitu latihan rutin dua minggu sekali yeah. ya, di yeah, kalau tidak ya tiap minggu, minggu. Oh, minggu itu ada. tiketan juga enggak itu enggak enggak, ya. umum, hmm. gitu umum, gitu. umum oh, siapa minggu. yang mau ikut eh, ngopi bersama ini juga. Dan gini, uh, kan, tidak selamanya burung itu sehat. Ya, yeah. uh, kalau burung sakit, burung sakit itu seringnya dikasih uh, makan, kalau punya koleksi banget itu, ya. itu loh mas air jahe air jahe ah, ah. parut itu ya yeah, itu iya. gitu kalau ya. sama merica itu kan buat ngangetin badan oh, gitu. sama merica air jahe sama merica terus mericanya itu prosesnya dimana? di butiran apa di kadang ada gitu. yang butiran kadang ada yang ditumbuk itu tergantung kita yang mau memberi mas oh gitu ya dan ini mbak selain uh, Burung memikat sendiri. Uh, pernah juga nggak beli burung uh, di sekitar atau di teman gitu ya. Nah. Pernah. sering ya. Iya. Sering. Paling, jauh, <tuh> paling jauh, paling jauh. Paling jauh. Berburu, berputuk untuk dibeli di mana? Di daerah Gelobokan, Pak. Gelobokan, iya, iya. daerah Gelubukan dapat juga di sana satu Dapat. Gacoran apa katuran nah. ya? Iya, gacoran sama katuran. Hmm, nah, sama katuran. Oh, Dan iya. ini, untuk... Uh, kan banyak pemula yang tidak tahu untuk menjinakkan burung terkutuk itu kalau mbaknya sendiri gimana ini? Iya sering dipegang, Mandi. dimandiin, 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 ya. dimandiin tuh sama kilos lus dipijak. Pakai apa itu? Pakai sampo juga enggak? Hmm. Nah, kalau <laughs> saya pakai <laughs> air Samperan. Oh, air leri itu ya, yeah. air, air leri atau air khususan khusus? yeah. air bisa buat nuci beras gitu. Iya. Yeah. Itu yeah. fungsinya Siap buat apa itu? Kalau mau saat memandiin. Yeah, itu. Hmm. Oh, biar nggak berodol cepat yeah. brodol gitu ya air leri. Oh, dicampur daun sirih juga enggak? Enggak, yeah. enggak. Enggak pernah ya. Jadi untuk memandikannya itu Waktunya yang tepat itu jam berapa? Atau Mungkin sore atau pagi atau malam? Ada yang pagi, ada yang malam Malam ada Biasanya kalau hari Jumat mau maghrib itu biasanya mas kalau malam Oh gitu ya Itu tergantung nganu pribadinya masing-masing juga mas Waktu selang atau. gitu ya Waktu selang pribadinya masing-masing Sama tergantung kondisi dunia Iya dan ini, mbak, eh, untuk perawatan malam hari sering nggak burung perkutut itu dikerodong atau di los kerodong sering, sering sering Apalagi kalau mau buat ini, lomba, buat lomba. Uh -huh. Nah ini ini yang penting untuk perawatan mau lomba seperti ini disiapkan di rumah itu eh, hamin berapa untuk burung perkututnya Biasanya dua minggu sebelum ya, mbak. Dua minggu sebelum itu udah oh, main kerodong itu. Enggak, enggak, tambahan malang, rata-rata malam. Kan. Juga malam oh, kan. Main kerodonya jadi dua. Hmm. Hamin dua di kerodon. Iya, iya. uh, gitu. Terus tambahan makanan untuk settingan mau bagaimana gimana? Tambahan makanan. Ya, mungkin ya, karena sudah tadi udah di ramu, kadang mana ya cuma kasih apa itu makanannya apa? yang pakai ramu. Ini, uh, beli burung perkutut ini uh, paling murah berapa kak paling murah dua puluh lima dua puluh lima ribu itu ombyuan ya ombyuan kalau di sekitar sini dua puluh lima ribu ya? ya dan paling mahal ini berapa kalau paling mahal kalau aku mah ribu 350. 350. Nah, itu, itu udah gacor di kantangan ya udah ya. Dan, ini, ya. dan ini yang paling disukai mbak ini mbak uh, antara burung perkutut gacoran sama burung perkutut yang punya uh, irama lagu yang uh, agak berirama gitu suka yang mana irama lagu apa gacoran? suka yang hacoran, mas. kacoran mas, kalau perlomba ya? kan yang, yang dinilai itu nah. suaranya kalau irama kan kebanyakan buat di rumah, dirumah, rumah ya. uh, gitu. langenan gitu karena uh, di masih jarang uh, diperkutuk lomba irama, irama hmm. gitu ya itu yang sering pakai irama itu katanya di Jogja ya so. ya Jogja Wah. sering gitu oh ini lagi mau booming boomingnya ini kelas perkutut irama gila mbak ibunya kan bisa disimpan dulu besok bisa yeah, buat lomba yeah. <laughs> dan ini suka perkutut sejak mulai usia berapa ini dari saya ini dari kecil mas dari kecil yeah. oh, dari bapak saya kemudian. dari kakek sudah dari kakek udah yeah, oh, ya. oh. jadi, oh. dari nenek moyang ini. jadi ini memang yeah. apa ya sangat langka iya. satu keluarga dari iya. kakek, Kisuk, iya. anak Cukur, sampai cucu, cicit, dulu dan memang sangat nah, di kalangan komunitas ini kan baru ada ini mas ya mas merebak untuk ya, itu ya, ya, ya. baru suka itu tapi kalau saya sama keluarga saya itu sudah dari sudah dulu, dari dulu. jadi sebelum, ya, ada sebelum ada komunitas, teman, uh, komunitas itu, itu uh. ada perkutut kontes itu kita sudah punya gitu loh mas jadi latihannya seminggu eh berapa dua minggu sekali yeah. gitu ya. dan ini mbak pengalaman paling seru pas lomba itu gimana mbak paling seru paling, paling seru berkesan ya jadi juara yeah. dapat, dapat amplop nah, gitu ya yeah. Nek, amplop nggak masalah mas dapat dapat piala. yang penting burungnya bunyi itu udah yeah. seneng <laughs> silaturahmi sama teman-teman ya. itu loh <laughs> yang paling yeah. seneng yeah. itu kan kenapa oh, ini komunitas ini oh, iya, iya. ini dari sini gitu jadinya itu semua jadi nggak mengarahnya oh, satu iya. komunitas saja dan ini kan ngomong-ngomong di sini di mana nih daerah Wirin mm -hmm. ya yeah, Wirin Wirung beriin. ini kan ya ada lomba burung perkutut ini kan dutres utamanya kambing eh, harapannya gimana eh, kalau dapat kambing itu nanti gimana Suka ya, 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 berarti ini kan komunitas, komunitas. tadi untuk ajang silaturahmi. Ajang silaturahmi yeah. itu udah udah seneng mas, udah bahagia, bahagia. Yeah. Udah bahagia. bahagia kita gitu loh. Dan ini mbak. eh ee satu keluarga kan suka burung terputus semua. Gitu. Itu milik pribadi masing-masing eh, orang apa milik eh, semua keluarga gitu. Pribadi pribadi pribadi. Oh, iya. Jadi dari Mbak ini kututku. Iya. Dari Ibu ini kututku. Iya. Oh gitu. ya. Kadang suami itu mau beli ini You beli ah itu oh, <laughs> jadi suaminya juga beli perkutut sendiri istrinya juga beli perkutut sendiri suami punya saran baru kita juga harus oh, punya gitu ya. <laughs> jadi oh, uh, diturunkan kepada anak-anak agar tetap walaupun itu laki-laki maupun perempuan yeah. kita mencintai percutut khususnya alhamdulillah anak saya itu suka. suka jadi setiap ya. ada ber... usia berapa ini Kan Adik usia berapa? Kurang satu bulan. Empat tahun. Empat tahun, ya. tahun, kurang satu bulan udah. Uh. Setiap, Setiap bulan, ada ya, perlomba uh. di mana saja ngikut dia. Ya. Dan ini paling jauh, paling jauh lomba oh. di mana ini? Selain di Tengaran. Dimana? Tengaran itu mana? Itu? Salatiga. Salatiga. Salah Berarti masih Kendal. Oh, yang Kendal. Oh, <laughs> kendal. kendal. <laughs> kendal. <laughs> Tengaran nah, Kendal ya. Ini <laughs> bapak kendal. juga keluarga itu yang di Iya iya. Uh, keluarga, semua kan, ini. Di... Yeah, yeah. <laughs> <laughs> Kopel, ya. Tetap, eh tetap mencintai eh, perkutut lokal, khususnya perkutut lokal Indonesia ya. iya. dan ini pertanyaan terakhir ya mbak, ini. Eh, pesan untuk perkutut mania Indonesia atau kong mania Indonesia agar tetap lestari, agar tetap eh, dicintai eh, anak kecil, bahkan orang dewasa maupun orang tua eh, pesannya gimana agar tetap nguri-nguri kebudayaan, jaga ya, ke habitatnya kita kan ya ya melestarikan itu walaupun di itu, itu� walaupun di rumah maupun kini ya kalau memang di rumah kok kiranya tidak selayaknya harus dilepaskan biar, biar dia berkembang biak. di alam bebas eh, itu ya. Dan ini untuk uh, komunitas couple sendiri sering nggak melepaskan ini, melepaskan beberapa iya, iya. uh, berapa puluh apa berapa ratus gitu ya sering iya. uh, dan uh, diambil anaknya apa di uh, indukannya nggak diikat gitu ya, iya. diambil anaknya -anak biar tetap lestari gitu ya. Ya uh, gitu aja, semoga saja komunitas kopel, mbak-mbaknya, berserah adiknya, keluarga tetap uh, sehat selalu, uh, selalu diberi banyak uh, rezeki, dan sukses selalu untuk uh, keluarga dan komunitas kopel uh, seluruh komunitasnya dan kalau saya ucapkan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh terima kasih mas terima kasih